Эргэ дьиэҕэ Оппуонньалаах 1979 сыллаахха Дьокуускайга эргэ дьиэни атыылаһан Бүлүүттэн көһөн бараллар. Аҥаара саҥатык, аҥаара эргэ, салҕааннаах дьиэлэммиттэр. Икки устудьуон уол дьукаах олорбуттар. Биирдэ Оппуонньа устудьуон уолаттарын кытта үһүөйэх буолан хаалбыттар. Ийэтэ аах дойдуларыгар Бүлүүгэ барбыт кэмнэрэ. Арай үһүөн остуолга аһыы олордохторунан кирпииччэ оһох ойоҕоһугар мас кыстыыр истиэнэ өттүттэн маҥан таҥастаах, биэстээх-алталаах кыыс оҕо тахсан кэлбит. Оппуонньа сирэйэ уларыйбытын Болуодьата көрөн «Хайдах буоллун, ыарыйдыҥ дуо?» диэн туоһуласпыт. Онуоха киһитэ «Суох, үчүгэйбин» диэн аһаабыта буола олорбут. Кыыс хайа диэки барбытын өйдөөн көрбөккө хаалбыт. Даҕаттахха ийэтэ барарыгар уолун сэрэппит эбит. Ону-маны көрдөххүнэ уолаттаргар эппэт буол, көһөн баран хаалыахтара. Баҕар сэрэйбит, көрбүт буолан эбитэ дуу. Ону санаан уола тугу да саҥарбатах. Кэлин чугастааҕы ыаллара ити дьиэни атыыласпыт ыаллар уһуннук олорбот этилэр, өтөр көһөн бараллар диэн кэпсээбиттэр. Арай биир ыал син өр олоро сатаан баран табыллыбатахтар үһү. Биэстээх кыыстара тиэргэҥҥэ оонньуу тахсан баран сүтэн хаалбыт. Хас да күн көрдөөн кыайан булбатахтар. Таһы-быһа сүтэн хаалбыт. Аҕыйах күн ааспытын кэннэ дьиэлээх хаһаайын тугу эрэ көрдөөн бадыбаалга киирбит. Арай, кыыһа эрэйдээх, кирилиэскэ олорбутунан хам тоҥон олороохтуур үһү. Бадыбаалы хайдах арыйбыта буолла? Эбэтэр аһаҕас турбут бэйэтэ дуу? Аана сабыллан хаалан, кыайан тахсыбакка тоҥон өлөөхтөөбүт. Бу ыаллар ийэлэрэ бириэмэ ааһа түспүтүн кэннэ төбөтүнэн буккуллан хаалбыт. Дьэ, ити курдук ыарахан тыыннаах дьиэ буолан биэрбит. Биир сайын Оппуонньа дьиэтигэр соҕотоҕун утуйа сыппыт. Хоһун аана аһаҕас турбут. Биир чугас олорбут омук ыаллара баралларыгар апчаарка ыттарын оҕотун бэлэхтээн барбыттар. Ол ытын дьиэҕэ киллэрэн оронун атаҕар баайбыт. Түүн уһуктан чаһытын көрбүтэ икки чаас буолбут. Ол сытан көрдөҕүнэн, хос аанынан хап-хара халадаай ырбаахылаах, этэрбэстээх эмээхсин быата сөллөн талыгырыыр үһү. Ол кэлэн ааһыытыгар биһиги киһибит соччо куттамматах курдук сыппыт. Ыта кыратык көхсө кырдьыгынаабытыгар кыһаллыбатах. Уута көтөн кинигэ аахпыт. Ол сытан эмиэ утуйан хаалбыт. Ким эрэ тардыалыыр курдук эбит. Ыарахан баҕайытык утуйа сыппыт. Онтон ыта ырдьыгыныы-ырдьыгыныы оронун туора соһон түһүөлээбит. Онно биирдэ уһуктан көрбүтэ, били эмээхсини көрөн турар эбит. Ытын хараҕын кырыытынан көрөн аһарбыта, арҕаһын түүтэ туран хаалбыт. Эмээхсин сирэйэ муумуйа курдук, икки хараҕын онно эрэ чөҥөрүйэр үһү. Оппуонньа утуйар таҥаһын хайдах суулуу тутан таһырдьа тахсыбытын өйдөөбөт. Биирдэ өйдөммүтэ, тас кирилиэскэ аҕылыы-аҕылыы, үөһэ-аллара тыына олорор эбит. Түүнүн ордугун халлаан да сырдаан эрэр буолан, уоттанар хоспоххо сытан турбут. Кэпсээн ааптара Басхаай.